Ацы ахуыр азы райдианӕй скъоладзаутӕн райдыдтой тӕвд хӕринаг хӕрын кӕнын. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Уӕрӕсейы президент Владимир Путинмӕ. Хицауад йӕ фарс рахӕцыд. Ныр ацы закъон йӕ тыхы ис Цӕгат Ирыстоны дӕр. Сабитӕ аходӕн ӕмӕ сихор хӕрд кӕнынц ахуыргӕнӕндӕтты лӕвар. Скъолаты хӕрӕндӕтты уавӕр абон сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ. Сӕ балцӕй разыйӕ баззадысты ӕви нӕ, уый радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Полы, полы, все. Вот техничка быстро-быстро, вот насколько возможно, она успевает это делать. Дзӕнгӕрӕг радтой ӕмӕ скъоладзаутӕ сӕ фӕндаг кӕнынц хӕрӕндонмӕ. Фынгтыл цалдӕр хуызы хӕринӕгтӕ: салаттӕ, тӕвдхӕринаг, дзидза, карчы фыд ӕмӕ кӕсаг. Семӕ сын гарниры ныфтауынц картофы ссӕст сауфагы ӕмӕ мӕнӕуы фых, макъаронтӕ кӕнӕ къабуска сурвыхӕй. Уымӕй уӕлдай ма менюйы дыргътӕ, цай, какао, дыргътӕ ӕмӕ халсарты дӕттӕ. Ахуырдзауты аходӕн ныр уыдзӕн ахӕм. Хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ кӕсынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Фыццаг бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназ. Ӕхсӕнадон архайджытӕ уавӕрӕй разыйӕ баззадысты. Райсомӕй раджы къӕбицы кусӕнгӕрзты уавӕр, хойрӕгты хӕрзхъӕддзинад фенынц специалисттӕ. Кусджыты бабӕрӕг кӕнынц дохтыр ӕмӕ медицинон хо. Алы хӕринагӕй дӕр исынц иртӕстытӕ, уазалгӕнӕны сӕ хъуамӕ фӕдарой 48 сахаты. Ам алы хойрагӕн дӕр ис йӕхи бынат. Уӕдӕ сабиты рады куыд лӕууынц, уымӕ дӕр каст цӕуы. Сывӕллӕттӕ нӕм хӕрынц ӕртӕ переменӕйы. Фыццаг переменӕйы фыццаг кълӕстӕ, дыккаг переменӕйы дыккаг кълӕстӕ, ӕртыккаг переменӕйы ӕртыккаг кълӕстӕ и семӕ ма цыппӕрӕймӕгтӕ дыууӕ къласы. Сӕ зӕрдӕмӕ ни зӕрдиагӕй хӕрынц, мах дӕр зӕрдиагӕй архайӕм. 33-ӕм скъолайы басгӕрсты архайджытӕ хъӕндзинӕдтӕ сӕхимӕ фӕнысан кодтой. Фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ меню ауыгъд уа хӕрӕндоны. Уыимӕ ма ӕххӕст кӕной сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Хӕринаг, бӕстыхайы уавӕр ӕмӕ продукттӕ куыд дарынц, уый зӕрдӕхсаинаг нӕу. Скъолайы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ногдзинӕдтӕм сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Хъуыддаг тынг рӕсугъд хъуыддаг у, тынг дзӕбӕх хъуыддаг. Фыццагӕй, фыццагӕм цыппӕрӕм къласмӕ чи ахуыр кӕны, уыцы ахуырдзаутӕ тынг райгондӕй баззадысты сӕ абоны хӕрдӕй. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уыцы хъуыддаг. Ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр тынг райгондӕй баззадысты, сӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ фӕцыди ацы хорз хъуыддаг. Ӕмӕ дарддӕр дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ноджы уыдзӕнис хуыздӕр. Меню нӕм ис. Уыцы меню у раст меню, раст конд меню ӕмӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Ӕхсӕрдӕсӕм гимназы та аиппытӕ бынтондӕр нӕ разынд, сты раппӕлинаг. Ам сывӕллӕтты сихормӕ уӕлдай ӕргом здахынц. Уыимӕ ма хӕрӕндон ӕрӕджы сцалцӕг кодтой. Сабитӕ зӕрдӕргъӕвдӕй тырнынц сихоры хӕрд кӕнынмӕ. У дзӕбӕх хӕринаг. Ацы хӕрӕндон мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Скъола хойрагӕй ифтонг кӕны горӕты питанийы комбинат. Райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн тӕвдхӕринаг дӕттыны хъӕппӕрис бахаста нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Республикӕйы скъолаты хӕрӕндӕттӕ ног домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ цӕттӕ сты. Хъӕуы ма самал кӕнын сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Не хватает в отдельных образовательных организациях, пищеблоках технологического оборудования, ну, скажем, мясорубки, там, хлеборезки и так далее, там, которые в ближайшее время эти недостатки по организации мы передадим учредителям, и которые должны будут эти недостатки устранить. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ фӕнд кӕнынц скъолатӕ ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнын. Уыимӕ ма республикӕйы алы районы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма снысан кодтой ӕвӕстиатон бастдзинады номыр. Ныййарджытӕн сӕ хъусынгӕнинӕгтӕ уырдӕм фӕхӕццӕ кӕнын сӕ бон у. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Битъиты Давид, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.